Мына жерде көріне ме көрінбей ме мен білмеймін, Қатарынан 5 ракета ұшып жатыр. Қатар-қатар кетіп жатыр, іздері қалып. Сонда бұл Қазақстанның жерінен атылған ракета ма, әлде орыстың Қазақстанның жерінде орналасқан ракетный дивизияларының ракеталары ұшып жатыр ма, Украина жаққа не болып кетті? Қараңыздар, шетінен бірінің артынан бірінің артынан бірді ракеталар ұшып жатыр әне. Аспанның бәрін баразда қалдырып. Әне. Соны бағанан бері қарап отырмын. Ойладым, самолет бекен десем, жоқ, самолет болса ол із қалдырғанмен жалғыз өзі кетеді ғой. А мынау бірінің артынан бірінен із қалдырып жатыр, уже 5 ракета ұшты. Бұл не екен? Міне жердегі. Міне 1 2 3 4. Иә, көрініп тұр мына. Еще басынан ұшып баратқан, ха? Көрдіңіз қалай ұшып жатыр? Айна, ана жақтан көрдіңіз? Бұл жақтан келе, бұлттың ар жағынан келіп жатыр. Бұлттың ар жағынан келіп жатыр. Сонымен бүгін Украина шабуылға көшетін күн емес пе еді? Сонда Украина шабуылға көшіп жатқанда Қазақтың жеріне ракета атылып жатыр ма? Мен түсінбедім мынаны бір ғой. Бес.